C'est pas vrai. C'est pas possible. Tu mens, Sacha. Si, Camille, tout est vrai. Mais pourquoi, Sacha? Le fric. Ton putain de fric! J'ai quitté mon bled pourri pour une seule chose. Te retrouver et prendre ton argent. Tu m'es tombée dans les bras comme une poire. T'étais si heureuse de découvrir une sœur. On aurait pu s'entendre toutes les deux. Mais c'est devenu plus compliqué quand tu m'as affirmé que le fric, on n'y toucherait pas. Le fric de papa? On n'a jamais touché, on n'y touchera jamais. Il porte la poisse, mamie l'a toujours dit, il est maudit. Mais arrêtez de lire. La peste, le pouvoir, la malédiction. Mais dans quel monde tu vis, ma pauvre Camille? Tout ça n'existe pas. C'est quand tu m'as confié ton secret, ton obsession de te venger, que là j'ai compris qu'il y avait un truc à jouer. Il n'y avait qu'à passer derrière toi et les tuer vraiment. Après, il n'y avait plus qu'à mettre les flics sur ta piste. Ça, c'était déjà bien engagé. Une fois en tôle, j'aurais plus qu'à te demander de me confier ton argent. Tais-toi, Sacha. J'ai passé des années à me taire. Tu comprends, c'est fini maintenant. La bâtarde, elle ouvre sa gueule. Tais-toi, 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 merde, tais-toi. Non, je me tais pas. Ma mère et moi, on l'a vécu dans la crasse. Tais-toi. Dans la misère. Tais-toi. T'as tout eu. Tais-toi. On a été humiliés. Toi, t'as eu son nom, sa fortune, son amour. Sa mort aussi, Sacha, sa mort. Je te hais. Je te hais autant que je l'ai haï. Je te hais. Sacha.